Assalomu alaykum, kanalimizning ko'ruvchilari. Al, 8 sentyabr Xo'jayli mol bozoridan tushirib chiqdim. Qo'rqmasa, Angarbetdagi mollardan tushirdim. Video davomida ko'rsangiz bo'ladi. Aka, Azmat og'ning o'zi. A, necha ketibdi endi? So'rabdirman. Aka, jinni. Al, Azmat og'ning nomerini olib ketdik. Video davomida ko'rib olsangiz bo'ladi. Qo'yishga hammasini chiqardim. Лайк басамыз, каналға азам олары болса, каналға азам көтеміз. Комментария жазамыз, пікірлеріңізді жазып көтесілер. Сауда бергет басынан. Ауын сумен назар түсіріп болдық. 15 литрден, 15 литр сүт бар, сауынлардан бар дейді, қабарласа бересілер. Әмен сауынларына табылат дейді. Assalomu alaykum Qoraqalpoq xalqi. Tashkent Motors Qoraqalpoq sanoat salonida tayin turgan avtomobillarning turlari: Jack GS6, G7, GS8, Pickup 8, Bau, Dongfeng avtomobillarin 1 soatning ichida olib ketsangiz bo'ladi. Bizning manzilimiz Allayar Dostlar ko'chasi, Shimbay yo'li. Ya'ni aytganda ikkovining kesilsa, ikkinchi metchkolning qarama-qarshi tarafi. Kim bo'lding qarbiz? Qarbiz ekansan, qolish qayerda? Stopqa 2.5 ming. Бұл жүрмәдің маңын. Мен кеп, қол атаға жүрмін еқті. Амалық болсын, өй! Қожелияд әзмән! Мен кеп, шүшіл қожелияд әзмән! Қожелияд әзмән, аман болсын, тыншық болсын. Жолы аман болсын. Хәм әс сау ол қайсан. Не деген жетсін? Аман жүр қайсан. Қайк басын! Қалтау. Қалантау дейді. Нүксір өйім ба? Нүксір өйім аржағы ма? Қанша дейінде қарабызлар? 3-4 мың. Олай қалма. Оң қарабыз көп бүгін. Қанша дейінді қауылар? 2000-нан. Класы 2000-нан дейді. Қайырлы қауылар? Шортанбай? Шымбай. Пресслердің мақаларын көріп берейік. Кімде келген а? Прессо. Шөп базардан түсіріп өтіп берейік. Ассалам алейкум. Неше деп отыр екен, а? Баға. 15-тен, 15-тен мынау. Ауыс пресс. Ауыс пресс па? Мына жақта жоңышқа пресс па? Жоңышқа пресс қанша? Олда 15. 15-тен ба? 15-тен дейді. Бидай пресс па? Бидай пресс, олам 15 па? Пресс керек адамдар келе берсін. Телефон нөмірі айтып кетейік па? Ал нөмірді айтып жіберейін десем, менде нөмір жоқ. Қайда үйлер? Осы жерде бола ма? Осы колхоздық қой. Колхоздық ма? Олада. Таңдалар болса барып алып аласыздар. Болды, келіп ала берсін. Қымбат, арзан шөп қандай? Бағасы ма? Қанша дейді на? Пресстер. 10 000 дейді. 10 000 дейді? Нең пресс на? Жоңышқа ма? Жоңышқа. Бидай түкі да бар ма? Бәрі бар ма? Тоғыздан? Тоғыздан дейді. Алпрес бар ма? Телефон номер айтып кетейік ба? Телефон номер. Ит қоцыр бадыр ма? Ит қоцыр? Ауа.
Неше телефоны бар? Телефон дегенмей койсаң. Кыска болса хабарласат да өздері алып барып. Ала тұрмады ма? А. Ара номер түсіре ғой ара. Міне. Қағайса. Мама. Снабер хабарласа берсе 95-92-24-64 дейді. 9-10 мыңнан дейді. Неше сом дейді мен алар аға? Білмедім. Неге қой? Неше сом деп атырған преске? Ал білмедім. Бауы қанша дейді шөп? 2,5 алды. 2,5? 2,5 алдым ба? Кетті ме бәрі? Жам жасылып тұрған четкіне. Свежі өп тұрған екен. Шөпілер қанша дейді бауы? Білмеймін ба? Нешеден алынды екен алар? Ежера? Қанша болды бауы? 2,000 ба? 2,000 дейді. Жұмышқа бәрі бар екен еді. Қанша дейді престі? Оннан? 10,000 дейді. Қалай қарма? Не бар сенде? Қалады. Мұхаммед қой? Қалай қарма? Орен орғайда кетті. Бар шығар? Саман бар. Саман? Қанша дейді қалтасы? 15 деп тұрман. Қалтасы 15-ің ба? Готовым, бұлғап бере береді. Бұлғап бере береді дейсен, ға? Реклама қылу бір. Бол, реклама қылу бір қызу. Телефон өмір айтып кетеге, ға? Телефон өмір. 33-лік. 573. 12-70. Табылады ғой, ға? 12-73. Өтірбан бере береміз саңа. Өтірбан бере береміз ба? Дара бергілді? Маған апарсаң өтірбан береміз. Болды. Қайырды Алада хабарласа бересіздер мінекей. Шөп базар түсірмедің ғой деп атқандар үшін шөп базарын түсірдік. Тоғыз мың, он мың артылы болып жатыр дейді. Ал сен мал базар видеомызды көре бересіздер. Ассаламу алейкум каналымыздың көрушілері. Сегенші сентябрь, Қожелі мал базарына келдік. Видеомызға лайк басамыз, каналға азамыз бар, каналға азығып көреміз. Неше қылды екен мынаны? Қойды. 19 дей ма? 19. Мына қойшылардан ар жағына ірі-ірі малларға астына-астына өтіп кете беремін. Ал. Бір екіншіге бардыңдар? Жоқ. Нешеге сұрап отыр екен ассаламу алейкум? 7,5 ма? 750 ма шығып жатыр деген екен. Неше шығып жатыр екен? Сұрадым аға. Неше сұрап жатыр? Ассаламу алейкум, қалай? 16,5. 2,000 ба? 1,650 мың дейді екеуі. Серке, YouTube басшысында Серке. Неше қылды екен ажа ассаламу алейкум? Иә? 1,5. Сұрағаны ма? 11. Сұрағаны 11 болды дейді. Серке. Серке ма? Алды ма мынау? Қанша айтасың? 4 сұрап жатыр. Айтып аласыз ба? 1,200,000 болды. 600 алдыңыз ба? Ауа, 2 ешкін. 2 ешкін.
1200 болду дейди мынки эки. Булар кодо узап болсун. Ассаламу алейкум, ага, калай калма. Азамат эмес, Мухаммеддин. Салам, Мухаммеддин эле амин. Талаптарын келсе берген. Амин ага. Жакшы сынам ал. Жакшы сынам. Мынки. Көрсөңүз атат каналлар болсо, лайк басаң. Саламатта кырсын. Эммеден талаптарын келсе бергенден берген, элди калкынышын берген, талаптарын келсе эмнеден калкынышта табыс болор. Ha oğlum. Malgazar öttünüz mü? Malgazar'dan mı? Ali Adem'e. Tayyip oldu. Tayyip oldu kuştan. Atan alak mı da? Gelebilirsin ağama. Valla da. Sağdan çözün. Neşeyi soru batırın yansın oğlum. 400'ге зорап атыр. 400'ге зорап атыр. Ассаламу алейкум. Алейкум. Неше болду деген? 1.5 ай. 1.5 ай болду. Неше зорап атыр базар? 9'га зорап атыр. 9'га зорап атыр. 9'га зорап атыр. Алар саадасын берди. Неше кылды мына базар? 400. 400. 400. 400. Саун сөйлөгөн сөз керек. Суу керек деп айтты. Суу керек. Суу. Эч кылып атыр экен базар. 13 кеше сурап атыр ма? 13 жарыма сатылды. Мына 13 жарыма сатылды. Ар жагы не? Ар жагы 17'ге алынды деп атыр. 17'ге алынды ма? 17'ге алынды дейди мына. Каяк бар эн сизге? Ноу бар ма? Бул канча? 13 кеше сурап атыр. Аспага? Аспага. Эшисе 3. 3 баласы. 3 баласы. Мына экинчи баласы. 10-15 литр сүтү барбы? 7 литр сүтү гарантия. 7 литр сүтү гарантия дейди. Салондор барбы үйдө? Салондор бар. Телефон номерин айтып кетсек. 727-78. 727-78. 77-80. Кошелде кайерде эле кумуз болмоду? Амдара бар. Dur hadi. Alayım. Havalı sabırsızlar. Koyu şeyler kaçtan koyacağımız. Son şeylerin soru olan. Nasıl olmadı? Ne şey içip atırken? Kaysel. Ne olsun? Cigmasum aydılar. Cigmasum aydılar atır. Ne şey soru atır bazar? Satıldı. Cigma hak ettim ha. 18 milyon satıldı dedim. Чечүү болду. Сатылган. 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 No. Бар, бар. 20 сыр. 20 сыр. Но неше болду? Сатылган жок ба? Сатылган жок ба? Канча бул? 17. Неше чыгып атыр базар? Ар түрлү. Ананы көрөң, ананы. 12 түсүп карагын. Нома? Азыр кетет 15 миллион. Азыр кетет. Неше чыгып атыр дейди мына? Ой мына. Забарк жок шаар калтаңда э? Ие. Ауылдан забарк салып жүргөн эле. Ачыгым керек экен э? Бар да, мага көрбө. Заказ нөсөй бар да булар. Ассаламу алейкум ага. Кылыс карма. 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар дейди азыр. 12 литр. 2 эркек. Сүт соло дейсиң го? 4 күн түгөдү. Мики. 90 сүт көп. 90 сүт көп. Сүлі маллар сенде қоя келді. Азамат қай ойласа бересіздер. Аспағына бұлай 10 литр сүт көп. Сөрт көтсетін дейсен ғой? Ауа, сөрт көтсетін Аллах дейді. Телефонға айтып көт. 393-37-79 дейді. Ауысы бар, үйде бар қоя? Бар, тағы мал көп. Туғы батыр қыз. Туғы батыр ма? Баса бас, жас тоқа туғы батыр.
Alo seyirler ha. Allah da iyi. Telefon numaralarını açıp ettim. Ne zaman var ama? 50. Nişe şık vardır. 16 son ay tamam. 16 son ay tamam. Paspağa. Paspağa, Urgaşı. Urgaşı, neşincisi bu? 3. 3 bala seyir. Bir hafta oldu mu? Kanda buldu? Ya, pazar 2-3 gün tuldu. 2-3 gün? 4-5 gün bu kadar günde ya. İlk günde gidiyorum ben. İlk günde gidiyorum. Ne şey sorattın pazar bunu? Pazar mı? Onu 14 gün harcayan harcayan. 14 gün harcayan harcayan vardır ya. Azam tamam ben koyar der. Havalı sever. Allah sağ olasın. Alalım çıkar Roşan Bey. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Nişe çıkıp atır eken? 17'ye soralım. 17'ye soralım atır. 17'ye soralım atır. Kapı doğru. Nişe kaldı pazar? 20 son. 20 son. Pazar dört mü? Almaz yürü. Yükü bir iş. Bola mı kem bola kadar? Aşkım. Oğlum yükü bir gün. Ebrisi. Artık da. Oğlum. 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 Çağırsan buradan. Pazar şunu da buldu. Aldıman ne kıldığına hoş kalır. Kaç ayet durmuş? 2 günü 5. 2 günü 5? Neşe soru pazar? Yeni de geldiniz buraya. Evet, gülün ne kadar? Assalamu alaikum. Tamam ben. Sonra. Bir şey oldu Batır Engin. Bir yarımdan aytıp atırmız. Bir yarımdan aytıp atırmız. Aytıp gelse veririz. Aytıp gelse veririz. Ne şey oldu? Sonra batırmaz. 6 yarım olur. 6 yarım mı? Babasına sorayacak. Ben de kancı gidip. Ne? Sonra mı dedin? Sonra da sonra da. Hala aman bak. Assalamu alaikum baba. Hayır, sarma. Aman çok geldin be. Geldik ağa. İşçiler var. İşçiler var ama. Aman 800 gün var. Allah bezgi var. Bir de bana bir şey tutup ben çürü gürü gidelim. Avustu ağabeyler meselim. Aman bu kay bari. Valla da. Sağdan sözün aydın. Kurda sarma ben. Gündüz. İşçiler gün. Nişe işe kapatır gün? Nişe işe kapatır. Nişe işe kapatır. Valla da. Sağdasın dersin. Senin kanda yolda kalırsın. Allah kılıçka Allah kılıçka bir yarım oldu mu? Nişeyi soralı basar? 12 soru basar? Nasıl sirke? Birge soru basar. Sirke birge soru basar. Bunlar jitçerine soru basar. İşke. Jiti zilu muna soru basar. Allah kılıçka olsa tabula bir ama? Evet tabula bir. 91, 394, 1097. Ha haberlasa versin. Hayırlı öyle. Soğuştuğun taza bas. Taza bas zaman. Bunlar işleyir. Onun kan işleyiydi. Akamada haberlasa versin. Onun kan işleyine basa buldu. Arzul dese ben aytadım. Arzul dese tanı ola bırak. Anne. Ola da sağdan söylesin. Ağa ne son buldu ki buna? Öte bir, öte bir. Ha bakasın açıcı. Orluğumuz, korluğumuz ayta versin. Ne şey oldu? Bazar ne şey soru vardır? 7-8 5-2 soru vardır. 5-2? Oldu mu ağam? 5-2 soru vardır. Sürme de baytı solça. O süre bırak. İsa kumaydı o. Hiç kim anket kumaydı mı? Assalamu alaikum. Ne şey şey vardır? 8-2 şey vardır. Ne teki ne şey oldu? 2 milyon. 8 bir ulak vardı o. Bunun yeşki gibi bir nakta ne ki? Asıl ne şey kılıp atırken pazar? Bir yarım. Bir yarım. Bir yarım mı kılıp atırken? Öteki taktırmaydı mı? Öteki yeşki mi? Koş. Aldın mı? Ne kıldın mı? Ne şey ki?
Үшеуі 7800 болды. Үшеуі 7800. Олар отауы болды. Қане, қандай, неше деп атсан? Че айтылады? Неше, неше? Че? Егіз лаққыға. Керім айтылады. Керім айтылады. Еті ма. Неше дейді мен аларға? Неше деп атырмыз аларға? 16? 16 күні қосылар. 16 күні сөйлеп отырмын. Жақсы, бұрын. Қосылар неше болды екен? Азат, қосыларыңды айт. Қанша қалай қана? Қосылар бір қағаз айта тұрмыз. Бір қағаз? Неше айлық болар? Белгілер ма? Бір сомнан дейді. Неше сомнан сұрап отыр базар? 850. 850-ден береміз ба? 850-ден беремін дейді мінекей. Телефон нөміріңді айтып кет. Код 90-лық? 420. 1276. Қошқар қандай? Қошқар нашар. Бәрі бар ма? Бар. Араластырып бере беремін. Беремін. Қайда үйлер? Үйлер қайда? Үйлер ме 4-ші бригадта. 4-ші бригадта? Ха. 4-ші бригадта. Айбек қалқос дейді. Қосқанлар болса хабарласыңыз. Алды мекеналар? Нешеге? Бір ярым алдым ғана? Бір ярым алдым ғана дейді. Не қылды кем мына қозы алды ма? Нешеге? Ассалам алейкум. Қошқан неше деп отырған екен базар? Екі ярым айтып отырмыз. Екі ярым айтып отырмыз. Нешеге сұрады базар? Бір 8. Бір 8-ге? Бір 8-ге шығып отырған. Ассалам алейкум. Неше шығып жатыр екен базар қалай аға? Екіден айтып жатырмыз. 1,500,000 болса береміз әрқайсысын. Сұраған жер қандай болды? Сұраған жер 14-тен сұрап жатыр. 1,400,000. Оған таме бар. Нұрхат, неше болды? 1,000,000 болды мына қозы. 1,000,000? Қалай қарма? Қой, сатылды үлкен екі қой. Қайсы үлкен екі қой? Үлкен екі қой, көп қой. Нешеден бердің мыналар? Жоқ, ана бір қызыл, ана бір қызыл. Мына қызыл ма? Мына ма? Нешеден беріп жатыр мыналарды? Бірден? Бірден беріп жатыр мыналарды. Қозы нетпей тұра бер аға. Кішкентайлар неше болды? 900,000 басталады қозылар. 900,000? 300,000. 1,300,000 дейді. Телефон айтып кет. 90. 90? 421. 421? 740. 740. Біз сенде? Біз сенде өледі. Қазақылар бәрі таула ма? Қойға қосады. Шегіз? Ше бәрі бәрі? 12 дедім. Қайсы қозыны өзі? Үлкен қызын қозыны, Еділбай қозыны. Үйде бар қой, қозы? Қой. Пайдасы жоқ. Сатылды ана үлкен қозылар. Үлкен қозылар сатылды ма 11-ден? 11-ден. Башы ба қазір еті? Қошқар ма? Ассалам алейкум. Қошқар бар ене деймін, Мұхаммед аға. Қайсы мыналар ма? Қошқар. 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 Неше болды екен ала? Қошқар 4,000,000 сом дейміз, кетті қайтып көреміз. 4,000,000 сом? Мына қошқар ма? Бұл 3,000,000 сом. 3,000,000 сом? Әйелі қозы ма дедің, ә? 2 жастан өткен. 2 жастан өткен, ә? Қойға қосам дейтіндер болса, әнекей. Бағалатын екен, ә? Құсарсы қой бұл, ә? Құсарсы қой. Бір жаңыз қой айтты. Біз шартқан қой болса. 3,800,000 болса береміз. 3,800,000 болса беріп жіберемін дейді. Мынаны 2,800,000 болса береміз. 3,800,000. Шақ жоқ деген адам сұрап отыр ғой. Бұл табылады. Табылады ғой, ә? Дүк болды дей ма?
Kredit kesin de var mı da? Ya ya kredit. Ana da mı da? Bizde bank sistemiydi gazı. Bank sistemi de ama. Ana merkez onda kredi var. Kredi kebine bu. Kredi kebine bu. Kredi kebine bu. Havala sabahlar. Havala. Sadan versin. Assalamu alaikum. Nişe kıl badır agen? Nişe kıl badır Koy tüsürüm yine. Nişe kanca? İki yarım. İki yarım. Assalamu alaikum. Nişe de buldun yavaş varlar? Maydaları mı? İki yarım. Maydaları iki yarım. Sonra kandı mı? Kandı bu kadar. İki kez oraya batır. İki kez oraya batır mı? Bir güzel kalayınız var. Aa, assalamu aleyküm ağa. Söz var mı? Sana bir gibi uzun. Ne geldin? Durmuyordu ağa. Buna ilk kozum var. Bu an biz artık kısa dayanalım. Bu hanıma. Ha? Satıp oldun mu? Nokuşkarlar neçe edip duru atan? 4 somluydu. 4 somlu? Neçe edip duru atan bazar? 3 somlu. Bura 3 çıktı mı? 4 somlu. Bura bu? Sağ ol. Aleyküm selam. Ne cevap senden sonra? 36 lira. Alıp satıp atsan bursa Bolla girsin oldu bak. 36 kaşık var abi ya. Nişeyde batırırken koç kararlardı asıl var. Alçarım mı? Beğer mi? Sorakan nişe buldu. Sorakan alçarım buldu mu? Şu alçarım mı sonra oldu. Emin anam, mazgıtacak mıyım? Son bölmeyin. İlk hazır. Koşun takarın. Ne buldu ikramı? Nişe de batırken nişe de batırken? Git ya. Nişe de batır? 35 iş. Koylar ne yap koymaydı o? Soru atı herkesin. Nişeden? 17'de soru. 17'den? 1 milyon 700 den deydi. Kamerağa tüsürdün uyala birmen. Nesnesi bulmak. Acana koşkan neşe çıktı gen? 3. 3 kişi ne kadar da. Hatta koşkanlardan tutarız. Assalamu alaikum. Oy hanım. Neşe oldu gen koşkan? 3 tane oldu adar. 3 tane oldu adar. Neşe jaz? 1 jaz. Üç gün sonra alıp atar dedim. Bireu koy ya bu an. Üç gün sonra alıp atar. İşte öttü. İşte öttü. Video var mı? Başkan? Bu an mı? Üç gün. Valla da sadan bezim. Ne şey dedim lan da aslında? Yedi. Ağrı olsun. Ağrı olsun. Ağrı olsun. Ağrı olsun. Ne şeyden beri batkan egen alar? Ne acı? Yekiden değil o. Yekiden? Ayıtlı olmaz mı o? Ne şeyden aldınız? Amart mı? Ne şeyden sonra batır bazar? 1 milyon 500 milyon 1 milyon 500 milyon 1 milyon 500 milyon ya oğlum kim bilir ya oğlum bu yüzün sinir çekme ya oğlum şakın var gel oğlum şakın var gel oğlum kolay yaparım suçma bana ballar kılıp satın Koy işki köp bugün. Koy işki köp. Ne neşe de var ya? Aslan neşe işi var ya bazar?
3800 болду. 3800 болду. 3800 болду. Кошкор. Ассаламу алейкум. Салам, қалай ісің? Неше қылып отыр екен базар? 13-те болдым, 13-тен қайтып бер деп отыр. 13-тен қайтып бер деп отыр ма? Баспағы? Нашар, нашар. Нашар. Нешесі? 3 күнлік нешесі бұл? 4-5. 4-5, иә? 4-5. Формаларын көрсетіп берейік. Сегізге күз дейме? Сегіз мен екі жүзге берілмет дейді. Неше қылып атыр екен сауында? 15 айтаман. 15 айтаман. Неше қылып атыр базар? 11 ярым ма? 11 ярым ма шығып атыр дейді. Ассаламу алейкум, неше қылды екен әжем мынан назар? 12 сом деп. 12 сом қылды ма? Айтып тұрмыз ба? 12 сом бір шығады. 12 сом бір шығады. Неше дейді қалай ханым? 15. 15 сом. Нешеге сұрап отыр базар? 14-ке шықтым. Үшіншісі? Үшінші баласы. Неше қылып отыр? 12-300. 12-300. Сұрап алып отыр ма? Баласы еркек, екінші баласы. Үсті қандай? 6-дер. 6-дер, аз алғаш ма? 3-3-тен де, өзгеріне. Неше қылды деп? Бірі әрмас оралып атыр баласы? Еркек бұл екінші бұл. Екінші бұл нешесі? Екеу деді. Екі алын. Бір айлық болды ма? Бір айдан өтін кіреді. Бір айдан өтін кіреді. Бір айдан өтін кіреді. 5 литр дейді ма? Гаранти. 5 литр гаранти дейді. Басқа бар ма үйде? Сауын? Бар ғой. Номерді сақтасаң сан болады. Болды. Айтып кетейік. 91. 91. Неше? 91. 300-нің өзі 25 сан. Мәнсіз қай жерде? Көжені. Тамшы алы ма? Болды. Біз қалауса қабарласы көре берсін ба? Ауа, болды. Сауымыз сүлі бой бірімен табылады дейді. Неше дейді нақсы еді? 15. 15 сауы бар. Неше сұрап отыр басыр? 11. 11-ге. Баспағы? Қашар. Қашар. Нешесі? Біріншісі. Біріншісі дейді. Әжбөйді
Неше деп отыр екен базарына? 15 ай деп отыр. 15 ай деп отыр. Нешеге сұрап отыр базар? 11. 11 ғой. Алған ғой. Сайнасын деген бір ген, тоқтан айтып, оп, тоқтал. Сен қай қадырсың, ойдан соң ғой. Басқа ғой. Басқа ғой. Сен қатысы жоқ деп тұрды. Ассалаумалейкум. Сен қалып отыр екен малды? Ә, малға 15 миллион айтып отыр. 15 миллион. 15 миллион айтып отыр маған. 15 сом айтып отыр, айтып беремін. Әлі жаңа өтті. Екі айдан. 8 литр су бар ма? 8 литр. 4-ші бұзау. Телефон айтып кетің аға. Сатылып кетеді ме? 90. 705. 705. 20-30. 20-30. Қызған болса хабарласып көресіздер ме? Осы қаламыз ба? Мал жақсы зат. Хабарласып көресіздер ме? Неше қылып отыр екен аға мынаны сауынды? 13.5 қылып отыр ма базар? 13.5 қылып отыр екен. Жығылып отыр екен. Қалай қарама. Жығылды. Жығылып отыр. Неше дейді? 12 беріп тұр, 12. 12. Бердің аты 12. Яшына бар. Сауда отырған. 12 жолып отыр. Сат болдың ба аза? Қанадың ба? Қанадың ба? Қанадың ба? Аға, неше зор оватыр? Неше зор оватыр, неше? Әне, не қылып отыр? Соғып отыр, жаңса түсір, монтажлап. Мына не ашып? Бойдан кенеген. Неге қойды, неге алдың? Неге деп отыр екен мынаны? 13 миллион 700-ге сұрап отыр. 13 миллион 700-ге сұрап отыр. 14 айраны сатамын деп тұрмын шымал. Кешен айтты ма аланыз? Неше бірді құрыстыр бала? Бағасын бір неше күнде менің бәрі. Аз бұл бір бір. Айтқан бізді дәрісін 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 Неше деп отырсың мына сауалдарға? 15 сом. Мына 15 сом, мынау не? 14 сом. Нешеге сұрап отыр базар? 14. Мынау 15 болды ма? 15 айтып тұрмын дейді. Ассалаумалейкум аға. Баспақтар қанша деп отыр? 2061-ге қашар ма екеуі де?
Бирөөгүшчө дедим. Бирөө хашар дедим. Эх, сорол барма. Нече чыкты экен? 38 го сорол барма. Апа, нече кылып атыр экен базар? Қанша айтып тұрмыз? 3.5-нан айтып. 3.5-нан. Қашар ма екеуде? Екеуде қашар дейді. Неше шықты екен мынаға? 44-ке. Қанекей? 34 па? 34 қашар. 3.400-ге шығып отыр екен. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Неше қылды? 1.5-ге шығады. 1.5-ға? Еркек дейді ғой екен. Неше айлық болды? Үш айлық болды. Үш айлық, анасы айлыған дейсің ғой. Анасы. Телефон ба? Телефон нөмірі 90. 90? Қандай қайсы нөмір? 90. 90. 652. 652. 27.05. 27.05. Біз қаламыз қаламыз. Неше шығып жатыр екен? 4-ке шығып жатыр, 4-ке. 4-ке? Мына жағы не? 38. 38-ге. Сорап жатыр ма енді? Қалай шығып жатыр екен? Саған жақын ба? Неше қылды, қалай қырма? 51 ма? 51 қылды. Нома шығып жатыр екен. Жаста өткен ба қандай? Жаста өтпеген еді. Жаста өтпеген ба? Сорау бар. Ақпалар өтеді. Несе дейді нағашаларға? 2.15. 2.15? Сұрап алғаны ма? Иә, иә. Қанша айтып тұрмыз? 15 айтып тұрмыз. Нешеге сұрады базар? 13-ке сұралды ма? 70-ке. Болды, есе тұрмайды ғой. Мінекей, мына ағаларыман бар екен. Көремісің? Болды, көре бер. Сау болыңыз, салмақ болыңыз. Неше шығып жатыр екен, ассалаумағалейкум? 58-ге. Ол бара тұр ма? 5700. Мына қылып аламын. Алтын бер бала ғой. Сәлем болса айта берем. Айырдым бала. Кіріп кел деген. Ассалаумағалейкум. Қалай қарма? Қалай қарма? Ана 68 деп жатыр ма? Наусы не? 6 сом айтып тұрмыз. 6 сом айтып тұрмыз. 5 сом деп жатыр. 5 сом деп жатырмыз. Сәлем болса айта беріңіз. Сәлем болса айта бер деймін. Мынау неше болды? Мынада 6 сом. 5-ке зор алмады. Саудаңыз өзің айтам. Сәлемдер. Ал неше шығып жатыр екен қашар? 5.200-ге. 5.200-ге шығып жатыр. 5.300-ге бересің ба? Неше дейін қашарлары? Қашарды 9-10 7.5-ға сарып алады. 7.5-ға? Жастан өткен, иә? Бойдақ дейсің. Неше туған бұлар? Тумаған заттар. Тумағандар ма?
Туған қашаларынан кейін. Телефон айтып берейік ба? Айтайық, 90-дан 654. 90-654? 3820. 3820. Қайыр кә? Неше? 3824. 3824 ба? Артын кетті ғой. Болады. Телефон нөмірін хабарласып қой. Неше болды деген? Қысырма. 77-ге сұрап отырды. Қашар ма? Қашар. Тумаған. Ауа, тумаған яш қашар. Неше қылды дедің? 77. 77 қылады, ә, базар, ә? Береміз бе енді? Азырақ қосса берейін. Азырақ қосса берейін дейді. Ассалаумағалейкум. Неше қылды деген ма? Малды 73-ке соралып отыр. Малды 73-ке соралып отыр ма? Тәмен бар, ә? 73-ке соралып отыр дейді. Неше қылып отыр екен, ба? 8 миллион 800. 8 миллион 800? Сырма? Сырма. 8 миллион 800 дейді. Құлады, саудан берсін. Неше қылды екен мұның базар? Қанша қылды? 7.5. 7.5 береміз ба? Деме бір ма? 7.5 дейді. Неше қылып атыр екен аға? Доп томалақ 10. Доп томалақ 10? Ауа. Советский 10 дейсен. Ауа. Олады аға. Неше дейді аға? 87-ге соралып отыр. 87-ге соралып отыр. Неше қылып атыр екен базар асылы? Боз ба? Сыр ма? 16 дейді. 16 деп отырған екен. Неше қылды? 87. 9 берсең ала қойдап отырмын. Неше болды? 63. Сексен жетіге сол алып отыр. Ассалаумағалейкум. Неше қылып отыр екен базар? 10.5 деп отыр. Ама Мұхаммед деп отырған? Ау! 7. Жеті болды дейді. Неге мынаға? Сәлеміңізді айта бер. Қадырбайға сәлем деймін. Қадырбай. Көрсін 7 миллион болды анау. Аржанда да бар екен ғой. Неше қылып отыр екен базар? 18-ге шамалады. Сенің сұрағың ашқан емес пе? Шығып отыр дейді. Швед қоя бұл, ә? Неше туған енді бұл? Екі туған. Екі туған? Айырылған ба? Боз ба енді? Үш айлық боз. Туғандай? 17, 15. 15 литр. 15-17 литр дейді.
telefonumuzu aytıp kedik ba? 91 91lik 399 96 96 66 Hayat kim al? Hoşel ma? Vay akıllı. Güzel oladır gel. 15 25 туган эл бул? Базба да. 2 туган. Базба азыр. 100 тугандай. 20 литр. 20 литр су бар дейди. Бармайбы эле? Баласы. Телефон айтып келет. 99 224 0932 Сиз кааласа кабарласаңыз. Кожелдемейли. Нокс кеп саутта. Нокс кеп саутта деди. Нашаган айтты. Нишеңиз орол батырган? Сомали. Кеппеде деди. 15. 15ке жоро батырма. Аба бар. Сырма экөдө. Боз. Боз ба? Неше айлык боз? 2 айга турту. Тууга 2 айга турту. Неше жылды? 79 деп. 79. Ассаламу алейкум. Неше кылып атыр экен базар? 92 93 кылып атыр экен базар. Андай кылып атыр экен базар, ассаламу алейкум ага. Андай. 8 сом айтырмыз. Ассаламу алейкум. Неше кылып атыр экен? 82 кетип атыр. 82 кылып атыр дейди. Неше кылып атыр экен базар калай калай? 2017. 2017. Ал менен караным а. Өлчөп көрдүңүз ба? Жок. Шамалап нече берип атыр? Билмейм. 300 берип атырбы экөөнө? Барып калады э? Ооба. 150ден болгондо да. Неше кылды экен ага? Ассаламу алейкум. Неше кылып атыр ага? 12. 12? Суралганы ма? Сураган жылы 12 болду дейди мынакей таанекейлер. Бир жаш? Бир жашар ма? Жок. 3 жашар. 3 жашар? Жүйе сұрап жатыр екен. Он бірден қайтты.
Мен бардан кайтып кетти. Ага, бизге мына 12. Жигил деген базарына. 12400 деп. 12400 кылдым а. Ага. 12400 деген. Ассаламу алейкум ага. Неше кылды деп атырмыз базар? 10 деп атыр. 10. Экөөне кандай болду? Экөөне 19.5. 19.5 берип атырмын базар. Экөөне 19.5 берип атырган экен. Беремиз бе энди? Таме барлау. Таме барлау. Э, бермедиң ме? Нишеге сурады? 1400-ге. Нише кылып атыр? Алдым экен мынау. Неше деп атыр екен базар? 23. 23 деп атырған екен базар. Неше қылды екен базар асылынан? Үшеуі ма ар жағында бар ма? Алло, суап кетсе? 30. 50 болса алсаң деп отырған Неше кылды экен базар ага? 36.5. 36.5. 36.5 дейди. Ангус эмес э бул э? Ээ. 36.5 дейди. Өлчөп көрдүңүз ба ага? Өлчөдүңүз ба? Нечеге берип атыр чамалап? 400 жатсы деп турго класс. 400 жат э. Неше жаш бул? 3 жашка чамалап тур. 3 жашка чамалап тур. Hamesini çürüye hareket ettik. Bunun tanalardan sallaz dağı gördüm.